Ya Habibi, ya Muhammad. رضا الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وذريته وجميع الصحابة ورحمة الله تعالى جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين، والسادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها، وإلى أرواح جميع شيوخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا جميع آبائنا وأمهاتنا. المسلمين والمسلمات، وخصوصا إلى سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سلمان المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبين البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البنتني وشيخ زين الدين الصنبغي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شعبان بن بغين البنجري، شيخ محمد البنجري، شيخ محمد سلمان جليل البنجري، وشيخ محمد ثاني البنجري، وشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري، وشيخ زكريا البنجري، وشيخ إسماعيل البنجري، وشيخ محمد أرمي البنجري، وشيخ محمد نافع البنجري، وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، وشيخ عبد الوهاب البنجري، وشيخ عبد الحميد البنجري، وشيخ عبد الرحمن بصري، وشيخ زين العلم البنجري، وشيخ كشف الأنوار البنجري، وشيخ عبد الرحمن صديق البنجري، وشيخ شعراني عارف البنجري، وشيخ بدر الدين البنجري، وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، جميع والدينا، جميع المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، شيئا لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. ورضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب زدنا علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah. Subuh hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah kita, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa mendapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tiada henti-hentinya tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pangikut-pangikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu seperti waktu isyraq, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama lagi kita mengaji kandungan kitab Hisnus Sunnah wal Jamaah. Alam berapa guru minum dulu. Allahumma shalli. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Allahumma shalli. Tahun berapa guru sana nih? 67. قال المصنف رحمه الله تعالى، نفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين، آمين. Kemudian ada lagi namanya firqah An-Nikhamiyah. Nah, An-Nikhamiyah. Nah, yaitu kelompok pengikut Ibrahim bin Sayyar An-Nikhami, ya, nang mengangkat, nang mengatakan bahwa Allah tidak mampu menciptakan sesuatu nang kada berguna. Ini bangat banar jua. Kada mampu jar menciptakan sesuatu nang kada berguna untuk hambanya di dunia. Nah, juga Allah tiada kuasa untuk menambah atau mengurangi pahala maupun siksaan. Adapun Allah menciptakan makhluk adalah sekaligus, sedangkan mengenai urutannya ada nang terakhir dan ada nang terdahulu. Itu hanya zahirnya aja. Nah, dan susunan Al-Quran itu tiada menjadi mukjizat. Nah, hadis mutawatir menurut pendapat firqah ini mungkin saja dustanya, sedangkan ijma dan kias keduanya bukan hujjah. Nah, ini bangat banar lah luputnya nih. Cuma kada apa-apa, kita asal tahu biar nang kaya ini kan firqahnya nih ya, firqah Nikhamiyah ngarannya. Nah, golongan sesat nih. Menurut ahlu sunnah, iktikad firqah ini sesat. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa, mampu untuk menciptakan segala apapun nang mumkinul wujud. Mungkin wujud. Termasuk kita berkeyakinan dalam kajian kita, nah, iktikad kita, Allah Ta'ala itu bersifat jaiz. Nah, apa jaiz itu? Nah, adalah fi'lu kulli mumkinin au tarkuh. Manjadiakan segala sesuatu nang mungkin, maulah segala sesuatu nang mungkin, au tarkuhu, atau kada maulahkan. Nah, itu jaiz saja lawan Allah, harus. Nah, harus. Jadi kawa haja sidin untuk menciptakan segala apapun nang mungkin wujud. Nah, walaupun tiada maslahat. Nah, walaupun nang dijadiakan Tuhan itu kada maslahat. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa untuk mengurangi atau menambah pahala. Mengurangi pahala, menambahi pahala. Nah, kuasa aja sidin. Nah, tapi kita ini hidup juga jangan bergantung lawan pahala itu dah. Nah, apakah beramal itu, beribadah itu, kada usah deh. Nah, kada usah bergantung lawan pahala. Nah, bergantung lawan nang maulahkan pahala aja gitu ya kan. Nah, mana ya akunnya pian ini? Nah, apa namanya? Janji upah nang diberikan orang nang kita cintai atau kita bersama orang nang memberi upah tadi. Mana akunnya ya? Bahakunan nih dulu bahasa kita. Nah, Hakun upahnya haja kah nang diberi sidin atau hakun lawan sidin haja kah nang memberi upahnya? Tu bahakunan dah. Nah, demi itu dah. Adapun Allah menciptakan makhluknya tidak sekaligus itu dengan kudratnya. Nah, tetapi setiap apa nang akan diciptakan ditentukan dengan sifat iradatnya sekaligus. Nah, paham dah? Nah, Allah menciptakan makhluknya kada sekaligus. Nah, itu dengan kudratnya. Tapi setiap apa nang akan diciptakan ditentukan dengan sifat iradatnya sekaligus. Nah, sedangkan terciptanya itu dengan kudratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut waktu nang telah ditentukan oleh sifat iradatnya. Paham ya? Nah, kaya itu tuh kita tuh, nah. Nya menurut waktu nang dihandaki oleh sifat iradah sidin. Nah, jadi penciptaan makhluk itu dari sebelumnya telah ditentukan dengan sifat iradatnya. Jadi menciptakan makhluk tuh sebelumnya, nah, sebelumnya telah ditentukan oleh sifat iradatnya. Dan kemudian dicatat oleh kalam. Kan dikahandakinya dulu nih. Nah, ini penciptaan makhluk nih tuh. Dari sebelumnya, sebelumnya nih telah ditentuakan dengan sifat iradatnya. Menciptakan makhluk nih sudah dikahandakinya. Nah, sudah dikahandakinya. Kemudian hanyar dicatat oleh kalam pada Lauhil Mahfuz. Selanjutnya diciptakan oleh sifat kudrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, damintu tuh. Nah, adapun susunan-susunan Quran adalah termasuk mukjizat. Dan hadis mutawatir itu mustahil dustanya. Hadis mutawatir itu mustahil dustanya. Nah, karena tarus saja bersambung. Nah, bersambung. Kada berputus. Nah, juga mengenai ijma dan kias, keduanya merupakan hujah, merupakan hujah. Napa hujah napa nih? Kias nih. Adapun susunan Quran tadi adalah termasuk mukjizat dan hadis mutawatir itu mustahil dusta. Juga mengenai ijma dan kias, keduanya merupakan hujah untuk menetapkan hukum. Sebab tidak semua permasalahan tersurat dengan sharih, dengan jelas dalam Quran. Tetapi ada nang tersirat. Untuk menetapkan hukum nang tersirat itu bisa dengan ijma, juga bisa dengan kias. Nah, dan masih banyak lagi pendirian firqah ini nang bertentangan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang kalima, ngarannya firqah Al-Aswariyah. Al-Aswariyah ini yaitu kelompok pengikut Al-Aswari, yaitu nang menambah alirannya dari firqah Nikhamiyah. Firqah ini berpendapat bahwa Allah itu tidak mampu untuk menciptakan nang telah dinyatakan tiada adanya. Imbah tu yang kada mampu maadaakan, nah, apa nang telah dinyatakan akan kadadanya. Nah, sedangkan manusia mampu mengerjakan sesuatu nang telah diketahui akan tiada adanya. Nah, mbah ini manusia ngarannya. Ini lah, camuh lagi nih. Nah, menurut ahlu sunnah itikadnya itu pun sesat. Sebab apa nang diketahui oleh ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tiada adanya, mustahil sesuatu itu wujudnya. Amun dalam pengetahuan Allah Ta'ala tuh, nah, akan tiada adanya, kada akan ada tuh, maka mustahil sesuatu itu wujudnya. Nah, nang kaya imannya Abu siapa? Abu Lahab. Imannya Abu Jahal. Itu dalam pengetahuan Allah kada akan wujud, kada akan ada. Nang mana aja mangarasi. Nah, walaupun hidup sejaman lawan Nabi, melihat lawan Nabi, mempercayai akan kebenaran Nabi, tapi dalam pengetahuan Allah, imannya ni kadada. Siapa kana membawai? Nyata banar sudah melihat mukjizat Nabi, nyata malah melihat keistimewaan, kemuliaan, kebenaran Nabi, tatap. Han, kalau sudah nang kaya ini nih, kita, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Hei Muhammad, ya Tuhan, ikam kada kawa memberi petunjuk kepada orang nang ikam handaki. Apa nang ikam handaki? Urang nang ikam katujui, ikam kada kawa memberi petunjuk lawan urang-urang nang ikam handaki. Walakinnallah yahdi man yasha. Allah nang memberi petunjuk kepada nang inya handaki. Namun Tuhan mahandaki, pasti ada nang ngalih. Nah, ada nang sulit. Nah, jadi damintu haja tu sudah. Nah, dan cara berpikir kita tuh, nah, apa nang terjadi dengan peristiwa-peristiwa terjadi di dalam masa Nabi kita itu jadi contoh jua lawan di kita ini. Nah, siapakah? Contoh lawan di kita. Keluarga kita kah? Nangnya Tuhan kada beri petunjuk. Biar keluarganya itu bisi keluarga wali, tahu dia bisi keluarga wali. Kan salah satu nang bisa memberi syafaat kena kan wali. Di dunia pun bisa memberi syafaat wali ini. Bisi keluarga wali, misalnya nih. Urang ni bisi keluarga wali, urang soleh, alim. Tapi mun sudah Allah kada handak memberi petunjuk lawan keluarga wali ini ni, jingkar membawai, jingkar madahi, jingkar nasihati, kada itu-itu. Nah, bahkan nang memusuhi ke, nah, memusuhi Nabi itu siapa? Keluarga Nabi jua. Memfitnah Nabi itu keluarga Nabi jua, mahalangi Nabi itu keluarga jua. Jadi keluarga ada, urangnya sudahnya. Kan gitu tuh, urangnya sudahnya. Jadi jangan heran. Ini apa aja handak berdakwah, keluarga aja kada mendukung. Nah, berarti nyawa beingkut lawan keluarga. Nah, luputnya sudah nih. Keliru nih sudah nih. Amunnya baingkut lawan Allah, nah, nang dipapa-mapa ah. Asal Allah haja tarus nang di, nah, pagangi, iya am. Nabi itu kada balapas diri lawan Tuhan. Artinya nak keluarga umpat kah, nak kada kah, nak bakangawani kah, nak mamusuhi kah, apa paduli kita? Kan gitu tuh. Qulil haq walau kana murran. Ucapakan aja, sampaiakan aja nang benar itu walaupun pahit. Pahit kalau pahit pada papari ini. Pahit kan? Apalagi buah apa tuh? Buah kenari itu nah. Itu obat merep dingin sarannya. Ujar pahit tapi obatnya itu nah. Urang handak baik nih tuh, ya nang pahit-pahit teh itu masuk di talinga, mina pahit mana jadi dangar nih. Ada sampai sawu ke hati aja. Nya pahit. Nya masuk talinga kiri mantok. Mun masuk aja tuh. Nah, biar kita keluar pulang cuma masuk kanan keluar kiri itu bagus sedikit ada bakasnya. Amunnya nang masuk kiri, menceplong pulang keluar. Bah nih, ini tutuk nih ngarannya. Mentol. Inya nang masuk tuh, masuk kanan, keluar kiri. Ada inya tugas kita ini hanya fadzakir, ingati, ingati, maingati aja. Nah, innama anta mudzakkir. Nah, itu aja. Kalau Tuhan sudah madahkan, ingati Muhammad. Ikam tuh muzakir aja, ikam tuh tukang beri peringatan aja. Selanjutnya masalah petunjuk, masalah taufik itu unda aja Tuhan. Aku kada tahu. Hah? Jadi amunnya baingkut lawan Tuhan nang kaya ini, apa nyaman nih. Napa pang ujar sidin aku nini, gawianku ni nyampaiakan aja. Masalah menerima kada menerima tu bukan urusanku, urusan Allah. Aku ni disuruh menyampaiakan. Nah, suruh menyampaiakan. Ballighu anni walau ayah. Sampaiakan aja. Asal dariku nitu. Petunjuk tu dariku, papadah tu dariku, walaupun saayat aja. Jangan merasa diri seorang. Nya kaya itu amun kita nang merasa mamadahi urang, nah, merasa mampu membimbing urang, nah, merasa kawa maulah urang baik. Nah, teh nang kaya ini nih, tiba-tiba nang kita rasakan baik menurut kita tadi, membaikut inya, apa habar? Nah, memalampangi lawan kita, napa habar? Sadih, sadih kita, sakit hati kita. Itu di dalam masalah penyampaian. Nah, di dalam rumah tangga makin itu. Ini nang skup nang halus lagi. Lingkungan nang halus. Nah, amunnya kita rasa mampu maarahkan bini, rasa mampu maarahkan anak, itu kena hati-hati tuh. Ketika anak itu kada menurut dengan arahan kita, marah kita. Kada mau mati marah karena kita rasa kawa. Nah, munnya belajar tauhid tuh mah nyamannya adalah, nah, membulikakan kudrat tuh sifat Tuhan, kadirun tuh Tuhan jua. Paham lah? Kuasa tuh sifat Tuhan, nang bakuasa tuh sifat Tuhan jua. Kahandak tuh sifat Tuhan, nang bakahandak tuh sidin jua. Ayo. Pengetahuan, ilmu itu sifat Tuhan, yang mengetahui pun sifat sidin jua. Ayo. Napa nang kaya ini ya? Nyaman kalu tah? Nang pinandu ngarannya. Munnya pinandu, lapang. Bagi tugasku napa? Aku ni hamba, taat lawan suruhnya. Sidin menyuruh nyampaiakan, kusampaiakan. Sidin menyuruh mendidik, kudidik. Nah, sidin nyuruh jaga, kujaga. Sidin menyuruh nafkah, kunafkahi menurut kadar kemampuan nang Allah beri lawan diaku. Parkara inya baik atau kada kina wan diaku, parkara inya durhaka pun atau taat kina wan aku, aku kada minta nang itu. Aku ni menunaikan kewajiban aku sebagai hamba Allah, menunaikan perintah Allah nang menyuruh lawan diaku sebagai orang tuha memberi bimbingan dan arahan kepada anak dan keluargaku. Kalau inya kada menurut, inya kada taat, inya kada bakti, inya kina durhaka lawan diaku mun sudah ganal, apa paduliku? Aku peduli Allah aja. Aku kada berharap anakku berbakti kepada aku, anakku akan mengurusi aku mun aku sudah tuha. Aku kada berharap itu. Aku berharap pertolongan Allah aja. Aku berharap karunia Allah aja. Hati-hati wahai orang tuha. Jangan sampai di masa tuha kita, kita ini tatipu oleh setan. Apa-apa nang kita lakukan kebaikan kepada keluarga kita, anak zuriat keturunan kita, kita handak minta balas lawan mereka. Naudzubillah min zalik. Jangan sampai nang kaya ini. Ini betapuk dada, sakit banar hati aku ni guru ai, ujar. Kenapa teh, ujar guru? Anak ulun sudah ulun sakulahakan, habis pahumaan tajual, kabun gatah tajual, kabun sawit tajual, handak manjadiakan inya bagawi. Sudah bagawi handak babini, handak balaki pulang, kawinakan pulang. Imbah dikawinakan, baanakan tu baanakan. Kada tahu lagi lawan diulun. Ulun sakit aja kada datangi, kada maurusi. Oh, hati-hati, pandiran nang kaya ini menjadikan sangsara hidup. Balum lagi mati sudah sangsara. Kanapa yu? Kada pinandu lawan Tuhan nang maatur segala-galanya dan kada ikhlas dalam melakukan kebaikan, melakukan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perhatikan baik-baik ini. Mau diurusi anak kah? Anak kita tuh paribasanya biar jadi presiden, jadi raja, kada papa inya kada maurusi lawan di kita, kada papa inya kada bakti lawan di kita. Jangan didoakan inya celaka, habis ya sudah. Itu hak kita sebagai kuitan mendoakan inya salamat. Itu aja. Kada usah dipandir nih, habis saparapat kampung tahu, saparapat komplek, anakku tuh kada dibasa lalu ujar. Sekolahkan sudah. Mau tabuat-buat minantu, minantu sambat-sambat aja. Dasar gitu aja. Minantu itu anu ini kayak ini, habis orang tahuan. Lah, sakalinya imbahnya, sakalinya mantunya baik banget. Salah paham aja. Parajuan. Oleh parajuan. Manganak. Maka jadi urang tuha sudah nih manganak lagi. Ayo, nak, diurusinya kah? Kada kah? Yo, urusannya. Diurusi bini kah? Kada kah? Tetawa dulu. Ih, tiwasnya jauh begawi, seorang di sini, inya jauh di sana. Diurusinya kah? Kada kah? Bulik angka satu aja pulang. Masak-masak sendiri, mandi-mandi sendiri. Cuci baju sendiri, ya kalau ada aja palondrian, ada aja ambil dautan. Hah? Warung banyak aja. 24 jam tuh di Pasar Lawas nih tuh. Handak mengapa aja, nah, asal duitnya aja ada yang dah. Nah, gitu. Cuma mah handak menyatur cari iya ya. Handak menyatur pang. Udah kawa jua pang semusim hujan ini papuyu aja bahintaluan. Apa aja nih. Abang mandun anum masih. Kicap-kicapan liur lain kaya tuha kita nih, nah. Bakarakot dulu. Bakarakot. Apa pang sudah kita nih, mingatakan kematian aja lagi, sanguh gin mati aja lagi. Nah, itu aja. Cuma sebelum mati bujuran ini, nah, matiakan dirimu sebelum engkau bujur-bujur mati. Matiakan perasaan kemanusiaanmu itu. Napa yu perasaan kemanusiaan? Rasa kawa, nah, rasa kuasa, rasa bakahandak, rasa tahu. Nitu nang dimatiakan tu lawan di kita. Mati nitu tah. Karena nitu membuka neraka lawan di kita. Balum mati sudah jadi neraka hidup nini. Kanapa masih jadi neraka aja? Mbah merasa kawa, timbul lamah, napa habar? Frustasi kada? Ini hasilnya tuh kawa. Imbah itu lamah, macam-macam kalau ini lamah nih. Ada lamah lajuk, ada lamah lintuhut. Banyak kalau lamah-lamah nih. Asalnya gagah kuat, imbah itu lamah. Nah, coba nu sebelum lamah nih nih, belamah badahulu. Jadi kan kada takajut lagi lamah nih. Dasar aku lamah jua aja sidin. Napa pang? Mbah anu dipapahan dulu, hanyar hidup. Mbah anu diurut-urut dulu, hanyar hidup. Udah. Amun dasar lamah jua udah. Hah, paham dah sana? Nah, itu tuh. Minum dulu nah, supaya anu. Ayo minuman kopi nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pina karincingan piring nih. Waktu bawirid ni nah, la ilaha illallah. Kaletek, kaletek. Iya nih udah buyar. Harap jua bunyi piring lawan bunyi sinduk nih. Nang kadua kan kawa jadi paduman tuh ya kalo. Bilanya kadada wadainya nih ya nenek pakai. Mudahan panjang umur nang manyadiakan ini lah, amin. Sehat badan, afiat tarus-tarusan, amin. Kawa saban minggu. Nyaman lain itu nah, itu nah. Napa pang hidup ni kita nah, membawa amal kebaikan aja nah itu tah. Cuma tadi ditinggal rasa bisi amal itu tah. Sarahkan lawan sidin aja. Ini kebaikan pian Tuhan. Nah, ulun ni menyaksiakan kebaikan pian. Ya kalau semalam kita buliki dulu sedikit barang lah. Nah, kita tuh kan asyhadu kalau lah. Nah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nang disebut asyhadu nih menyaksikan, menyaksikan aku kadada Tuhan selain Allah. La qadirun illallah. La muridun illallah. La alimun illallah. La hayyun illallah. La sami'un illallah. La muridun, la basirun illallah. La mutakallimun illallah. Nah, kalau semuaan nang kaya ini, la ilaha illallah, la qadirun illallah, la muridun illallah, la alimun illallah, la hayyun illallah, la sami'un illallah, la basirun illallah, la mutakallimun illallah. Berarti kadada lagi nang bakahandak aku. Asalnya aku nang bakahandak. Aku nang bakahandak. Aku nang kawa, nang kuasa. Ni nang disuruh mamati ini nih. Nah, asalnya aku nang tahu. Asalnya aku nang hidup. Asalnya aku nang mendengar. Asalnya aku nang melihat. Asalnya aku nang bakata. Nah, ampih la muridun illallah, kada nang bakahandak hanya Allah. Jadi kita ni manyaksiakan, asyhadu ngarannya. Nah, nang kita saksiakan ini kadada nang bakuasa, Allah nang kita saksiakan nang bakuasa. Kadada nang bakahandak, nang kita saksiakan Allah nang bakahandak. Kadada nang alim nang kita saksiakan, nang manyaksiakan ini lain wan mata, wan mata tu nang jahir-jahir ini tu sifat, sifat apanya? Sifat ma'aninya. Ada ini sifat ma'nawiyahnya. Nah, ini nang disebut mulazamah, ma'ani, ma'nawiyah mulazamah, balaziman, kada bapisahan, tarus manarusan. Nah, amun nang kita saksiakan ini lawan mata hati, mata hati. Samalam asyhadu an la ilaha illallah. Naik saksi aku kadada Tuhan selain Allah. Allah ni apa? Nama zat nang wajib ada. Nama zat yang wajibil wujud, yang wajib wujud, yang wajib ada. Jadi ini nama zat Allah. Nah, rancak kita buliki alif, lam, lam, ha. Alif zat, lam sifat, lam kadua asma, ha-nya af'al. Ada zikir zat, ada zikir sifat, ada zikir asma, ada zikir af'al. Ayo, tuh zikir af'al tuh kelenteng, kelenteng, kelenteng. Ya. Kerenceng, kerenceng. Gitu tah. Nah. Zikir asmanya terdengar tadi. Nang apalnya di sana. Paham lah? Nang sifatnya dia lapar parat dia ini sifat. Nah, ini alif, lam pertama, lam kedua, ha. Ya kah? Allah tulisannya. Bang, ada zikir lisan, zikir lidah, ada lamnya zikir hati. Lam keduanya zikir napas. Haknya zikir sir. Kalau kajiannya syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Ya kah? Ini ujungnya kita buliknya ka Muhammad, mim, ha, mim, dal. Mim satu, ha, mim, dal. Berapa jumlahnya? 42. Makanya asyhadu an la ilaha illallah ini penyaksian sifat kepada zat. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, pengakuan zat kepada sifat. Paham lah? Ayu, kena aja tuh masalah itu. Cuman ini dulu nah, nang iyanya kita disuruh nih ini nih. Nah, kita nih kada bersifat nang ini nah. Kada maakui lagi nang ini nih ampun Tuhan. Kita nih disuruh asyhadu, menyaksiakan aja. Amunnya wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, menyaksiakan jua kalo mim ha, mim ha, mim, mim ha, mim dal. Mim ha, mim dal. Paham lah? Kepala, mulut, perut, kaki gitu kan. Pokoknya kayaknya nah. Kepala, dada, pinggang, batis. Kepala, dada, pinggang, batis. Mim ha, mim dal. Amun diandak ka sini ka asma ini alif lam lam ha. Paham lah? Alif lam lam ha. Cuma kita baandak di hu nini. Nah, lalu hu nini amunnya kita jadiakan lam jalalah, nih ngarannya lam jalalah mun nini. Nah, kenapa alif lam lam ha? Kanunya lamnya ini jadiakan dua. Nah, ya kah? Nih, ini bebuat nih Sahrani sini nah. Nah, nih. Bebuat di sini. Nah. Bebuat di, amun dihilangakan ininya. Napa jadinya? Hu. Ini af'al ngarannya. Ini sir ngarannya. Ini makrifat ngarannya. Buliknya ya ke sini jua. Kada ada lain, ada rahasia tuh ya ini hu nini. Dimapa handak mendapatkan rahasia, membacanya kada mau, melatihnya kada mau, riyadahnya kada mau, mujahadahnya kada mau. Karena kada mungkin dapat sir kada mujahadah. Itu pendapat nang dinukil di dalam kitab Ihya. Jadi Imam Ghazali, seseorang itu tidak merasakan sirrullah, tidak akan mendapat ma'rifatullah, kada bisa mensuhud menyaksikan af'alullah kalau inya kada mujahadah dan riyadhah. Mujahadah tu kita bujur-bujur, bujur-bujur diri nini nah baibadah kepada Allah. Bujur-bujur diri nini menjalankan syariat Allah. Tu ngarannya mujahadah. Kalau riyadhah nitu malatih, sungguh-sungguh malatih diri untuk menghadap Allah. Ini kada kawa buah ning ini di sini. Kada bisa ini simsalabim, kada bisa. Harus bersyariat. Maka ada syariat, ada tarikhah, ada hakikat. Kalau salawat itu disebut nih, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ini kan penyaksian zat kepada sifat. Muhammad ni sifat. Nah, penyaksian zat kepada sifat tadi, penyaksian sifat kepada zat. Allah zat wajibil wujud. Allah ghaibul ghaib. Zat Allah itu zat nang ghaibul ghuyub. Nang ghaib dia tu nang ghaib. Ayo, nang ngaran ghaib, nang dikenali itu suruh apanya? Sifatnya dipinandui. Ini Muhammad bersifat. Nah, lalu Muhammad tuh sifatnya, uma sampai abah guru bepandir bahari, ujar abah guru Sakumpul, andai itu nah, Muhammad tuh kada bejisim. Muhammad tuh kada bejisim, langsung disambat Allah Ta'ala, tapi bejisim. Itu saking nang apa, syuhudnya nih kepada Rasulullah. Maka kalau kita bersalawat itu, ini kan salawat itu ada salawat bawaktu, ada salawat di dalam waktu. Kalau bersalawat haja ada disebut salawat bawaktu dan salawat di dalam waktu, apalagi berzikir. Maka salawat tuh ya zikir. Paham lah? Urang bersalawat tuh ada disebut bersalawat dalam waktu, ada bersalawat di waktu. Tadi bersalawat deh. Jadi ada nang bersalawat itu dalam waktu, nah, ada bersalawat itu nang bawaktu, ada nang di waktu. Nah, di dalam waktu ini salawat. Amun inya bawaktu, ngarannya kan bawak. Nah, lain biawak. Bawaktu. Bila bawaktu ini ada masa-masanya. Imbah maghrib kah, imbah juhur kah, imbah asar kah, imbah maghrib kah, imbah subuh kah, sekian, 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 sekian. Ini ngarannya bawaktu. Ada salawat dalam waktu. Ini dalam waktu ini. Dalam saat, dalam detik. Nah, kalau bersalawat ada salawat dalam waktu dan salawat bawaktu. Berzikir pun kayak itu jua. Ada zikir dalam waktu, ada zikir nah bawaktu. Nah, ini haja sudah nang zikir napas nih haja kita nang kaluar masuk nih, ini kada sing waktuan dah, kada sing pagatan. Ini zikir napas. Kalau zikir sekarang sudah maliputi barataan, muhitun lil alamin. Udah syariah, tariqah, hakikat. Ini kalau sudah nang kayak ini, nah, kada ada lagi nang ini, nang ini, nah, ampun Tuhan aja barataan. Kada merasa kawa lagi, kada merasa bakahandak lagi, kada merasa berilmu lagi. Nah, kada merasa hidup lagi, kada merasa melihat lagi, kada merasa mendangar lagi, kada merasa bepandir lagi. Samuaan dipandirakan Allah, samuaan dilihatakan Allah, samuaan didangarakan Allah, samuaan ditahuakan Allah, samuaan dihandakakan Allah, samuaan dikawaakan Allah, samuaan dihidupakan Allah. Melihat kada lawan Tuhan? Kita kada disuruh melihati dirinya, tapi disuruh melihati gawinya, af'alnya. Ini nih disuruh dipandang. Nah, memandang sidin disuruh. Nah, siang malam tuh baik jaga ataupun kada jaga. Cuma nang ngaran hati nilai nih ulahan sidin pang. Allahumma ya muqallibal qulub, wahai zat nang membulak-balikakan hati, sabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Tetapakan hati kami di dalam agamamu, di dalam ingat kepadamu. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kada kawa jua kita. Harus tarus minta, "Ya Allah, tulungi ulun atas maingat pian." Ah, kada kawa ditulung sidin, kada kawa jua. Apalagi nak maingat kuasa sidin, maingat kahandak sidin, maingat ilmu sidin, maingat, nah, panglihat pandangar nang anu sidin. Itu kada kawa kita. Amun kada sidin mahandaki, insan mudabbir, wallah muqaddir, manusia marancana, Allah nang manantuakan. Ayo, tapi jangan lapas badoa, jangan lapas meminta. Ya, kita banyaki meminta. Gawian kita minta aja, mah kada bisi apa-apa. Hidup aja kada bisi. Ayo, lalu manyaksiakan aja kita tadi. Nyaksiakan sidin. Sidin jua nang kuasa sakalinya, sidin jua nang bakahandak. Nah, amun sudah kanal nang kaya ini nah, lapang tu sudah, sugih sudah. Sugih daripada urang nang banyak bisi harta. Padahal kada sing hartaan kada, tapi sugih sidin. Ini ngarannya sugih ma'rifat. Pinandu lawan sidin. Nah, jadi kita ini napa? Kanyataan. Nah, arti kanyataan tu, nah, bayangan dari kuasa Allah. Bayangannya ini kita ini. Nah, mudahan nih kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik hidayah lawan di kita, sehingga kita senantiasa dapat istiqamah tarus manarus di dalam taat ibadah kepada sidin. Amin, Allahumma amin. Nah, 6.30 sadang ai kena makan satangah jam kan kita yang mana. Ini sarannya. Nah, itu, itu. Makanan kalau kita nih. Iya, nah, ada baca doa anu arwah kala. Baca doa arwah dulu. Ayo, ya, wallahu a'lam bishawab. Di sini aja, terlalu banyak ini nyanyok juga kita. Supaya jangan nyanyok tuh ada nanti bawa bulik kan gitu nah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal sawaba ma qara'na minal Qur'anil azim wa ma fa'alna min anwa'il khairat fi hadzal masjid hadiyatan baligatan wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah ila ruhi sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i sahabah wal qarabah wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin, jami'il malaikah muqarrabin, jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin, was sadah sufiyah al muhaqqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya'i ka masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila arwahi abina wa ummina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Wa liman anfaqa amwalahum fi hadzal masjid. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wasyafa'ah min ahlil qubur. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya maulana ya rabbal alamin. Allahumma ij'al akhira kalamina minad dunya 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ahyina 'alaiha ya hayyu wa amitna 'alaiha ya mumit wab'asna 'alaiha min kuburina ya ba'is wanfa'na warfa'na biha yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد. يا